majandus- ja taristuminister Taavi Aas on koos äridelegatsiooniga visiidil Kasahstanis ja Usbekistanis. Visiidi eesmärk on luua suhteid valitsuse tasandil, aga ka leida ärikontakte ja sõlmida kokkuleppeid. Eesmärk on siis ettevõtjate vahelised kontaktid. No te olete ise öelnud, et Kasahstan on Kesk-Aasia piirkonna kõige olulisem partner Eestile. Et mida te silmas peate, palun? No Kasahstaniga meil on varasemalt suhted ja Kasahstan on nendest riikidest olnud siiamaani selline majandusvedu. Aga samas ei saa unustada ka Usbekistani, kus on viimastel aastatel toimunud väga suured muutused. On väga palju muudetud majanduse aluseid, mis on siin toonud endaga kaasa väga, väga suure majanduskasvu ja tegemist on sellise uue majandustulijaga selles regioonis. Kasahstan on Taavi Aasa sõnul olnud eelkõige huvitatud koostööst transporti, info- ja kommunikatsioonitehnoloogia ja kosmosevallas. Usbekistanis peatuti ka logistika- ja haridusalasel koostööl. Transport, ehk siis raute ja sadamad, on logistika ja on IT-valdkond, mis pakub väga huvisid nii Kasahstanis kui ka Usbekistanis. Kas te lisaks olete puudutanud ka näiteks kahepoolseid kaubandussuhteid? Äridelegatsiooni eesmärk ongi see, et arendada meie vahelisi suhteid ja loomulikult transportivaldkond on väga huvitatud sellest, et teosed liiguksid rohkem läbi Eesti. Lisaks Eestit läbivale transiidile on Eesti huviks online kaubanduse jaotuskeskuse loomine ning Hiina-Kasahstan-Eesti konteiner rongimarsruudi arendamine.